Oke, guys, aku ka pai syuting deh, guys, ya. Mano? Lurah tu nah. Di ma pe tam? Ikutin se taruih, guys. Iya. Ni kambiang lah bada lo bantuak yo. Ni nak kanai tanduak lo deng wah. Tagak lagi tu ya. Tu syuting, Bos. Tu syuting rumah, ha. Oh, la ilaha illallah. Kekuatannya, guys. Kasih dia orang tua cepat. Ngeri. Biar dia tenang. Amel, Amel, kasih kekuatannya, guys. Kasih dia orang tua, guys. Agak reda sedikit. Oh, ambil, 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 wajib. Kau buru, Amir. Anjiang yang bawa tu. Eh, kambiang, mah. Kama, Amir? Eh, bawa buru. Kambiang bawa buru. Yo. Kau gilo ajo, Amir, mah. Pantengin terus, guys. Ah, ka ambiak video lah, guys, ah. Tunggu video di ma? Tunggu videonyo di channel Bos Agung, guys. Lai tangaran. Lai tanga. Tai. Lai tadanga. Tai. Ah, tu ah. Bah. Ah, tu lah punyo kambiang ah. Manyo ah, kunyo ah. Maka. Kuah, kuah. Punyo kambiang ko mah, kuah. Ah, eh. Alah nah. Baco nak kanan ko. Indak lo tan. Oh, bih dah nah. Agung mah nakek ni, Bang, Bang. Bos Agung takuik jo kambiang sanak. Lah, siapa dok lah kambiang? Takuik lo jo kambiang. Oh, alah. Si bos takuik jo kambiang, Abah. Larian gong udah tu ada. Oh, tu anak. Takuik. Ada lah gampang tu deh. Ada. Ah, udah tu bos ah, jinak bos ah. Wih. Dia lepeh, lepeh gitu. Onde. Onde. Dia minta orang tua ya, Bos. Orang tua, orang tua, Bos. Hari kemalam dia orang tua, Bos. Di kabeh lepeh dia. Kaki yang lagu. Sanang lah, lah, kok makan lah, mak. Woi, tapi mangecek dari pajau tu, ah. Ah, lai lah makan tadi, mah. Ah, lai. Oh, aja ni. Terus saja. Terus, ah. Ah, manipu tu ada ni. Jangan lupa, guys, nantikan video baru kita. Si Agung. Bang, oh, langsung ibu ya. Ibu Amel Mel? Ibu lo deh. Kan, kenapa dia Mel? Yo, awak kenal kan sama api mau itu kaki. Ha. Cewek si Mel ni je cewek rancak, Mel. Oti lah. Eh, akak lah. Nampak ni? Nan situ jo guguaknyo dalam. Asal goreng lah, Mayo. Mak tu. Itu penolong. Agung, carian den ciek, please, mambana. Bang. Eh, mati apa, Bang? Baterai habis. Dagung, carian den ciek, mambana, ciek. Proses pembuatannya, sanak. Ba, Bos. Aduh. Sasak angok ni, sasak. Manga, Bos? Bagulat baduo jo Itam tadi. Wes, di ma video kalua, Bos? Di channel Bos Agung. Nah, anak Minang isi vlog leh, Bos. Ah, vlog salah cuma. Nah, oke, sip yo. Ah, jangan dulu ni sampai dah caliak se video esok. Ini video esok, salah menang. Eh, terang arang tumbiang. Oi, madang ya. Ayo, Bang. Koma! Koma! Ha, tu ah. Sia lah tu? Ah, mereka guys, ah, maambiak gambar, guys. Mangecek lah tam, nak dia ni ngecek doh. Alah. Kecek ambo kok alun tadi sanak. Eh, kutelusuri je lah. Kutelusuri. Mereka sanak. Kecek urang murah mah sanak. Ini sabana real je tu eh. Telusuri je lah. Capek palek tu nak, capek palek lo. Kutelusuri. Ketek di padi. Nampakan. Ini memang gila di ma. Di ma rancak ah. Memang aman ya? Aman. Aman ya? Aman lah, yo. Boleh dah, bawa sini ya. Bawa sampai ni ya. Serius lah. Apa, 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 dia kaki orang siko dia kata. Bingung dah, dia kena utang dah. Ndak lah. Ndak ada, ndak ada. Iko kena apa? Caliak dah tu, tu. Lie tu ah. Ndak ada. Ah, kena utang dah ada kan? Ah. Yo, kena utang dah tu ah. Yo, kena deh. Dia nak ayo, Bang. Ndak ada apa. Amoriko, Mak Kaisang. Keseriusan kami di apa? Video. Yo, real je tu, sanak. Real. Oh. Mantap. Kutelusuri, Cik Bos. Telusuri. Kita main iPhone, yo. Jo di Buyuang tu pulang, ah. Kutelusuri. Kutelusuri.